Okay, bakbakan sa exhibition match. TL Servisyo mga kaibigan ha. Aljanre and Lopin Bam Aljanre one hand. Og og TL ang ilahan ni Edsel og ni Atan Lilo mga kaibigan. Okay ni atong exhibition match sa pa second set ni sa atong undercard mga kaibigan. Doon na tayo main event ha. Kay triple bakbakan ng atong event dire sa Barangay Punta Princesa, Mangga Gym. O pasalamat sa atong mga sponsors. Ang atong mga sponsors mao ang mga konsilo sa Cebu City South District mga kaibigan. Sila si Konsihal Ginhawa Delpin Francis Iliaga Paris, Konsilor Grimar Wi-Fi Man Barite o si Konsilor Kap Hari Iran na Konsilor Nobi Abilia Kabitano o Kabatino mga kaibigan, Kabatino. O na itong mga sponsor sa organizers na to, sila si Boss Pastor o si Boss Ayen under Pitik Partner Promotion mga kaibigan. Special thanks ni Barangay Captain of Punta Princesa John Andalis. 2-0 atong score in favor of Team Aljanre and Edsel. Bola sa tandem nila ni Atan Lilo o ni Lopin. Tora, Atan serve para uno. Lopin bam ha. One hand ka Aljanre to the rescue. Bam na sad lah. Bubahan si Aljanre. Lah, ngigag bam. Tora headshot. Ngiga Edsel eh. Lah, kumbati Edsel again. Labay na. Ono dos sa atong game 1 ha. Base of 3 ni atong exhibition match kay bakbakan ni mga kaibigan. Aduna ni premyo ha. Win or loss, aduna ni premyo mga kaibigan. Shout out niya ni Mama Risila Busto ni Pasatiempo. Yeah, sa Guadalupe Carcar. Owner of Maricel Antoni Chicharon. Shout out sa day sa akong yuyo nga si Yuyo Emiliano Borborquiano diyan sa Good San Cute. Shout out ni Papart Eric Laserte Mano Elisetraya diyan sa Langtad Naga. Shout out Konsihal Silso Gobonada. Shout out Tatay Conrado Aliga. Shout out sa ni Sir Jonathan Arquion. 2-1 ha, 2-1. Aljanre to serve. 2-1. Okay, back to the ball game. Kini para 3. 2-1 ha, Edsel. Lah, nigatan Lilo. Net bag tira ni Aljanre side out. 2-1 ha in favor of Team Al and Edsel sa atong game 1 sa atong exhibition match. Servisyo Lopin Al mi one hand. Lopin mi bam. Lisura katiraha ni Edsel mga kaibigan. 2 iguales na. 2 iguales. Kaya servisyo Lopin para 3 na. Out ball. Side out. Servisyo Edsel on the way. Kini para 3. Atan, gilungis ni Atan. Kuha kay Edsel. Bam ni Lopin lao, birhida yun oh. Kuha pa mga Edsel oh. Side out. Iguales do sa tool mga kaibigan. Kini para 3. Servisyo Atan Lilo. Tora, Aljanre. Lopin. Lopin again. Gisan sana ni Aljanre. Og TL ni ha, Atan Lilo og si sila. One hand. Bam kang Lopin ha. Mao na aton duha ha. Servisyo TL. 3-2 na, 1 point lead na sa tandem lang ni Lopin og ni Atan Lilo. Kini para 4. Wak abot. Side out. Dos tres.
Servisyong Aljanre. 2-3 para iguales ni. Lupin. Al. May kimbam. Uy. Lah kapuliki dari soy. Si Idol Edsel. 2-3 side out. Side out. Shout out ni Boss Jan Akrabaya. Servisyo Lupin. Al. To ala, ngiga tadilo. Dos, tres, ang atos skora 2-3. May abot na si the high flying Jubil Ducante mga gawin. High flying spiker. Laal. Kuha pa. Atan lagi patay ng atan gidagan sa paki. Ay ngiga Kamil mudag ko ang Kamil bomb. Ay. 2-4. 2-4. Oh. Adiyan na atong sponsor ha, si Kap. Dara Kap. Kap Hari Iran mga kaibigan, dara. Si Kap Hari Iran mao na atong main sponsor. Kap dara ka ba? Mao na atong sponsor ha. Kap Hari Iran. Oh. Mao na atong main sponsor gud. Inuba na ni Ginhawa Delpin. Konsehal Francis Iliagay Pares. 2-3 2-3 in favor of team Lupin na Tandilo. Servisyo Aljanre. Lupin agay Edsel. Edsel. Kabot ang tira ni Edsel kaibigan. 2-3 lang yapon 2-3. Atong gimuan sa atong exhibition matchup. Servisyo Lupin. Al. To atan. Patay ka. Taray. Lupin. Out ball. 4-2 na. 4-2. Shout out ni Chardy ha. Konsehal Bayig. Don titing og ning Kibin diha sa Cordoba ha. Shout out sa ni Ricky Bugs atong amigo diha. Dumala diha sa kurti diha sa Kugon ha. Ricky Bugs, shout out mo. Idol Ricky Bugs. 2-5 ha, 2-5. Shout out sa team Mambalinga sila si GPR Lagos Negro o si Almar Aljanre again. Ala, Aljanre. Igang Aljanre oh. Patabag siya Aljanre. Daro. 2-5 ha, 2-5. Side out ha, side out. High flying spiker Jubil Ducante is in the house na. Lupin agay. Tuara. Agay gitagak kuha pas maki. Dagan Kamil. Tarsir. Tarsir kamang tarsir. 2-5 kaibigan atong score 2-5. Oy, nana si Konsehal Abilia Kabatino mga kaibigan, Konsehal Nobi Abilia Kabatino. Usa sa atong sponsor ha. Ana, miabot na. Sila si Kap Hari Iran. Dire na ganina ha si Konsehal Ginhawa Delpin mga kaibigan. Francis Pares. Kap Nobi Abilia. Dara. Kap Nobi Abilia mga kaibigan. Kabatino mao na ato ang usa sa ato ang sponsor ha. Ano si Konsehal Nobi Abilia Kabatino mga kaibigan. Cebu City South District. Oh, ana. Oh. Salamat kay Konsehal ha sa pag-sponsor. Adon natay gamay nga announcements gikan sa ato mga sponsors. Nara mga kaibigan no. Ato mga sponsors sa wana misaka na sa ato ang stage para mo hatag og gamay mensahe mga kaibigan.
Okay, back to the ball game. Servisyo Lupin. Size 2 ang atong score ha. Size 2. Lupin mibam. Buwen, City 2 na. City 2. Kini para 8. Servisyo Lupin. Kuha pa. Atanilo, sound. Ay. Side out. City 2 sa City 2. In favor of team Lupin na Nathan. Okay, back to the ball game. Servisyo Itzel, out ball. City 2 ang atong skor ha. Out ball. Otso dos na. 8-2 point. Ini para 9. Lupin. Tual. Lupin again. Sir Batan, 9-2 kini para Gis na. Atan. Tuidsil. Lupin. Wen, Gis 2. Gis 2 ang atong skor. Gis 2. Kini serbisyo Atan. Para on sini. Atan, miangat. Pitira. Gitubag niya. Lupin. Out ball. Gis 2 ha. Atan. Tual. Tualan. Gis 2 ang atong score. Gis 2 ha, in favor of team Lupin na Atan. Kini para 11 na. 100%. Serbisyong Lupin the third. Al. Atan. Side out. Gis 2 kini para 3. Open. To. Gis 2 lang yapon na to score. Side out ha. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon. Karkar bisiling chicharon pwedeng ulamin sa sarap. Gis 2 ha. Al. Tulupin. Wapa. Ajan nih, tora. Open. On sidos na. On sidos for the win na. Dire. Para daw sa game 1 sa atong exhibition match up. Servisyo Lupin. Al. Good. Atan. Al. Atan. Kuha pa. Kuha pa na. Ay. Time baki. Daog na. Ang team Atan ng Lupin sa atong game 1 ha. What's up mo sa atong game 2?